A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1074. Bha mi a' leughadh dàn à Siorrachd Pheairt, anns a bheil a' bhana-bhàrd a' dèanamh iomradh air rùrachd, foraging. 'S i Mairearad Ghriogarach a sgrìobh e. Bha Mairearad beò anns an ochdamh agus naoidheamh linn deug. Thogadh i ann an garbh-chrìochan Pheairt, am measg nan Gàidheal. Bha a h-athair à Bràigh Raineach. Nuair a chaidh i gu foghlam agus dreuchd ann am baile Pheairt, bha an cianalas oirre, agus sgrìobh i mu dheidhinn. Seo dà rann à aon dàn a sgrìobh i. Èistibh airson nam faclan dearcan, berries, agus meas, fruit. Thug mi tamall an toiseach gun sproc orm no sgìos, rè an là ri fuaigheal gun smuainich air nì, gus an cuala mi na dearcain bhith gan reic airson fiach, grad bhuail e am bheachd-sa corra bhacaidh nam fiadh. Sruadh gun bhith an leitir gu Lachlainn, 's ann a chaisginn mo mhiann. Gheibhte iomadach meas ann, gun neach a' fairit am prìs. Corra gaolach mo chridhe, am biodh iasg is sìon gun dìth, meirg is bainne gun airgeas, 's cha b' iad na drapagan tì. Bha Mairearad a' faighinn dearcan an-asgaidh sna Garbh-chrìochan. Bha i air a tàmailteachadh gun robh daoine a' pàigheadh air an son ann am baile Pheairt. Thàinig an dàn seo gu m' aire nuair a bha mi a' leughadh an leabhair a dh'ainmich mi anns an litir mu dheireadh, Travels in Another Country, A Guide to Gaelic Scotland, le Coinneach MacIlleathain. Tha an leabhar làn fiosrachaidh mu dhualchas nan Gàidheal. Bidh am fiosrachadh feumail do dhuine sam bith a tha a' frithealadh luchd-turais. Na chunntas mu Shiorrachd Pheairt, tha Coinneach ag innse dhuinn tòrr mun Ghàidhlig anns an sgìre sin. Tha bàrdachd Mairearad Ghriogarach am measg sin. Tha an t-ùghdar ag innse dhuinn mar a chuala e neach-iùil ag innse do luchd-turais nach robh càil a biadh eadar Inbhir Nis agus Peairt. Tha Coinneach còir a' cur sin ceart. Nuair a chluinneas sinn daoine a' dearbhadh aineolas mun Ghàidhlig, faodaidh sinn an stiùireadh chun an leabhair seo. Tha e a' toirt dhuinn fiosrachadh luachmhor mu dhualchas na Gàidhlig air feadh Alba nan Gàidheal.